Bintulu saritu. Menyai mua aku peda kita ka. Ok semua, selamat datai baru ngagai channel Ruai Kitai. Ok, untuk video kali tu aku agak ngaga siti video yang khas, video special empu sebenar kitai nyambut hari gawai iya nya aku akan mai kita bejugit mai lagu ari uhh Sepating Bungai Jarau ari Ricky Anderson lagu gawai. Ok, kitai akan bejugit. Ok, kitai akan bejugit. Ok, uhh tanpa kitai muai masa uhh kita teruskan enggau video nya. Aram bejugit enggau aku. Selamat Hari Gawai. Terumpang berai kenang. Selamat selamat. Ok semua terima kasih sapa udah meda video aku sekali tu au uhh sapa ke udah betanda enggau aku tadi terima kasih memayuh ngambi kita keluar peluh aku ditu nyo peluh tusur lah laban cuaca ba Bintulu ditu amat angat cuaca iya amat angat ok uhh sebedau nya aku ngarap kita uhh aku bisi engkah link lagu sepating bungai jarau ari Ricky Anderson tadi ba description baruh anang enda like video nya anang enda Nama tu meda video nya subscribe sapa ke ngempu channel ira au ngambi kitai sama nyukung pangan diri lah ke nya maksud iya and udah nya uhh untuk last video kali tu aku ke meri selamat hari gawai ngagai kita semua gayu guru gerai nyamai lantang senang nguan menua okay ngarap ke nama utai ke digaga kita nama utai ke dikereja kita nyadi magang mujur magang untuk taun 2020 tu au. Aaa enggau kita semua aku ngarap kita semua bai nyukung aku au subscribe enda enda ingat share enda enda ingat like au video aku aaa kena meh chara kita ulih nyukung aku aaa ngambi ku ulih ngaga video ke manah agi untuk ke dudi hari ila ok aaa terima kasih mayuh sebab udah meda video aku sekali tu aaa emm ngaja meh ari aku bye.